Bayap rok norok tini nugwi no tongnai. Chwng bolongo samung khlai lai, lenglai, lenglai akhorwi samung tangmani ulo chwng tamo khlai lai hinkhe lengmano poknani bagwi chwng chamung chana phaising thanglaio. Naidi ah jaga laiphang, ang oro phunuknai laiphang chwng tanlaikha. Ang kaka laiphang tankha, ang abono kaikha tin kona khai, phiya bo belai chukkha. Tei chwng tini tamo chini diboni chamung wngnai hinkhe laiphang tei thawa diya riwi chwng mui song chalainai. Norok nai tongdi bahai wngjak kha, tei chwng bahai khe song abo norok nai naidi. Obo hwnkhe chini Tiprasani siri sitini chamung, siri siti bahai khe chwng chai phai abo, huk rogo, bolong rogo samung khlai phuru bahai khe cha abono chwng phunukmani se. Norok nai naidi, hambai jotono no. Huk rogo kam khai khe, bolong rogo samung khlai khe, dikhe susi gari kha khe amo. Twi kisa omo khibi rohor se. Nai naidi diborni kutung kutung chwng mui songmani bwswk thok khna. Phiya ba norok nugwi sana muchung tong khna. Obono chini siri sitini chini chuchu bora song. Obo hai kheno huk khlai lai chalai phaio. Tei bolongo thangwi obo hai khe chamung cha khe chwng natural eba khe chini organic chamung rok cha khe chini sak sorini bagwi belai kaham. Chwng jotono sai mano. Hwnkhe chwng chamung chalaikha tei baksa ba lena laikha buphang tolao, baksa ba chaino tonglaikho. Abo hai khe huk rogo thangwi mai rok chamung rok chalai khe belai khe tongthogo. Norok bo waisa swk abo hai khlai samung khlai phuru rogo chai naidi. Norok jotono hambai.